Super, ko ɗum waɗi kadi? Cumari, ko ɗum woni hewtitaade la? Ko ɗum waɗi? Ko ɗum waɗi Allah? Jude, ko ɗum waɗi? Ko ɗum waɗi? Ala, tuniɗan, ko ɗum waɗi? Ko ɗum waɗi? Kontaan mo wiidaama. Ko mon kottite wiɗi. Laisse-moi, s'il te plaît. Joja, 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 fii Allah. Joja, Joja, fii Allah, essaie de te calmer. Pourquoi me calmer? Pourquoi me calmer, Hafsa? Ko ɗum mi fankanta Hafsa? Ça va passer, fii Allah. Mon entreprise, pas mon argent et pas ma santé. Joja, moi je suis avec toi. Je pensais que ce qui comptait pour toi, c'est... Essaie de calmer, fii Allah. Viens. Calme-toi, ok? Ça va passer. Calme-toi. Ça va passer, ok? S'il te plaît. Fii Allah. Allez, calme-toi. Calme-toi, ok? E, ko honto wonɗaa yaade? Ko honto wonɗaa yaade, Hafsa? Et regarde comment tu es habillée. Tu veux que je m'habille comment? Hein? Ok. Tu pars où alors? Ok, tu vas. Quoi? Réunion, j'ai même pas pris le petit déjeuner. Ay, mi tal kooƴe. Joja, naa mi servante joma. Et puis déjà, lan hawdi kadi. A faami? Tout est déjà prêt sur la table. Yahu, tu te sers, tu vas manger. J'arrive. Hafsa. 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 J'ai une amie qui m'appelle pour un mariage. Ok. Et surtout, n'oublie pas. Je vais pas. Je suis là à la maison, tu vois. Ok. Viens, maman. Ça va, bébé. Je vais pas dire, j'ai déjà préparé la table. Ok? Attends. Prends soin de toi. Wow! Bébé, comment ça va là-bas? Vraiment? Qu'est-ce qui m'a d'aventuré là? C'est là. Wow! Bébé, yaa ko maa ko na bébé. Bébé, comment ça va là-bas? Vraiment? Oh, mais on dit non. Yo! On y est là. Qu'est-ce que je vois? T'es qui? Ko hombo? Bébé, ko hombo? Hafsa, ko hombo? Dégage de chez moi. Tandis combien bon? Hafsa, qu'est-ce que je vois? Bébé, c'est qui? Ce n'est personne. Hafsa. Ce n'est personne. Qu'est-ce que je vois? Attends. Hey, sors de chez moi, s'il te plaît. Mais c'est toi. De chez moi, je te dis. Hafsa. Hafsa. Ɗum ɗo, qu'est-ce que je connais? Hafsa. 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 Bébé. Non, c'est bon. C'est à moi que tu as fait ça. Hein? Mi invita goɗɗo ka an, raɗoɗaa mo ka. Tu vas plus le voir ici. Hafsa. Honɗun waɗi? Honɗun waɗi? Mi lanndino honɗun waɗi? Min mi invita goɗɗo ka an, raɗoɗaa mo. Moodi ka dottu duguna. Ah. Hafsa. Tawa si mi addi goɗɗo. Tu n'as pas réfléchi, Hafsa. Je vais réfléchir à quoi? D'après tout ce que je fais. Qu'est-ce que tu as fait pour moi? Qu'est-ce que tu as fait pour moi? Allez, raconte. Ko honɗun waɗanɗaa mi? Si na lorra e mbiidu, ko honɗun waɗanɗaa mi? Vas-y, dis-moi tout ce que tu veux. Eh? Tout ce que tu veux. Mais sa nani duguna non ko an, ɓay ko a hakkiti ma sabu debbo goo. Merci. A hettay ɗon non kuuɗe maa ɗe. N'essaie plus jamais de me recontacter, tu as compris? Espèce d'enfoiré. Ça va? Adamaji. Yaw. Ɓuri ɗum. Wano ɓiran ka ñaama. Yayi mo waɗi fusko ñuuri. Yaade ɗum ɗi tiyo noyna. Alaa ko yaha. Yaha. Ñaam taw a suusu. Yo. Yo, hunduko maa kon wela. Jaɓi ñaam. Luja. Luja. Ko ɗum waɗi? Wonde ɓiyam. Décevant. Luja. C'est pas quoi. Luja, ko honɗun waɗi? Miɗo hessude. Miɗo miisi. Ko mi wullinan ma. Miɗo miisi. Ko mi wullinan. Hiɗuɗo la on. Miɗo miisiti. Luja, oublie ça, s'il te plaît. Oublie ça. Comment je peux oublier? Comment je peux oublier alors que je t'ai fait souffrir pendant tout ce temps? Ce que lan woni bunɗo, je vois rien devant moi. Luja, min ka moodi, mi haalanii ma ɗum hannde. Min pus a waɗaa lan. Baya, la waɗu ma goɗɗum. Awa no haani, hay sa waɗii lan no haani. A faami? Baya, je devrais pas te faire pleurer. Mi duwaanoo ka ma wullinde, Baya. Regarde-nous. Luja, min ɗum fus waɗaa. A faami? Fus waɗaa, hakkil ɗin fof naa gootum. A faami? Allah waɗi ari haa a tawi. Hii, naa ɗum no. A artii kadi e an. On min mi waɗata. Ko min ne o'o, kaa ko yo mi doge mi yaha. Maa ɗum min ne en seeɗa, eɗan yiɗu ma. Ii, ko enen fuɗɗodi. Mi haalanno ma, enen ɗiɗo ko hampoo ma. A faami, yejjutu ɗum non, Luja. Min ka moodi an ni. Ko min marɗaa mo piyaa, ko min marɗaa mo yennaa, ko min marɗaa no ko faalaɗaa o waɗara ɓe si honno mawɓe an ɓen. Ɓe ƴettan ɓe okku ma. Ɓen ni hii mi okki ma oo ɗoo dowgal sunna e farilla. Donc ko no faaliraɗaa o, humanotoɗaa fii an. A faami, ko mi sonnaajo ma. Baya, no woodi huunde wootere nde a lanndanooki lan fewndo o discours men. Luja, hon? Ko nden hannde, si mi miijitike, mi anndaa wo no waɗirante lan. Ñaamana. Appo mi yewta ko Baya. Luja, kadi accu fii Allah. Baya, je voulais te montrer la preuve pourquoi je t'ai créé, pourquoi je t'ai abandonné pendant tout ce temps. Ko ɗum ɗon mi faala ma hollude. An tigi yi'a, annda ko ɗum ɗo wonnoo lan sunnude ɓernde nden. Yejjutu, yejjiti. Baya, attends, je vais te montrer quelque chose, s'il te plaît. Luja. Attends, Baya. Luja. Accu mi yewta ma. Parce que gila ɗum ɗo fuɗɗi entre men, haa hannde a lanndaaki lan. Ko sabu honɗum mi won ma wikkorde? Ko sabu honɗum mi añir ma? Ko sabu honɗum mi raɗani ma, Baya? Hannde non, mi hollete, an tigi yi'a tawa tigi tigi lan maruno goonga si mi haaliran ma ɗum ɗo. Mais piiji ɗin alaa ko changeata. D'accord? Lan yiɗi. Baya, c'est qui ça? Baya, voilà la preuve. Baya. Baya. C'est qui ça, Baya? C'est la raison pour laquelle je t'ai créé. Je t'ai chassé de ma maison. C'est qui cette personne? Ko sabu ɗum ɗo fof, mi wonno sonkirande ma, ŋermirande ma, yennorde ma hay Baya. Ko mo jonno ma ɗi fotooji? Ne cherche pas. Ɗi fotooji, ko mo jonno ma ɗi fotooji? C'est à toi de me dire, Baya. Mi faalaaka hannde kay e yiltito ancienne époque. Je veux que tu m'éclaircis. Parce que ko mo a sikkaano watta ma piiji ko. Luja. Oui, Baya. Mi anndi. No haani ko monotoɗaa. No haani ko ƴettaɗaa. Ɓay fii honɗun gorko e debbo naa gootum. Si ko min sonnaajo on yi'unoo ɗun ɗoo, lan waawnoo ko mi gérer, kono gorko waawataa gérer. Sabu ɗun non ɓe inni, gorko no haani jombugol nayo, ɓay debbo kan ko yi'i woo muññoto, kono gorko, ɓay ɗun no anndi ɓe, ɓuri ɓe baaben non. A waɗii fotooji ɗon. Ñannde goore. Ko buyo kirɗi wa, mo kirɗi moƴƴani. To hiɗo on hiɗo de. Wala le musique ko ngame ka. Wala le ngame. An ka bala e, an ka bala le sobe an ka bala. Bam bam, ye, immi bam balan. Yaru seeɗa. Acci tan. Yaru seeɗa ni. Ɓaawo ila yalno barzi, acci tan. Yaru, yaru seeɗa. Battini non. Non, hannde. Ɓeyde debbo ono metti sifaade hannde. Dari sunu na nder Allah. A suti lan? Lakka ma vrai, lakka ka. Ɗum kadi ɗon le. Billah, billah. Waaw. Wallahi. Ay, non, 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 non. Ɗa waawi yimude boy. Immo. Immo, immo mi yima. Voilà. Voilà. A yanani? On bo yanata. A yanani? Min ɗa woli ni mi yane. Fofi, jono aduna. Aya. Non, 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 waɗde pagaye, c'est vrai. Accitta. Oui, oui. Accitana. Ombori bébé ma. Nani bébé ma.